YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Нилъеца цебеккун бицана лъабабилеб хӀакъалъулъ. ТӀоцеве тӀарикъаталъ жаниве лъугьине ватарав чиясе гьолеб тӀоцебесеб лъалеб буго тавбаялдалъун, тавба. Гьелцинги гьеб хӀакъалъулъ, тавбаялъул хӀакъалъулъ нилъеца рагӀи гьабуна. Гьелцинги тӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда гьеб тавбаялде нилъ ахӀулел аятал цӀалана. Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисал цӀалана, нилъ тавбаялде ахӀулел. Гьеб гьелцинги тавбаялъул шартӀал бицана. Гьеб шартӀал Къуръаналда гьеб къабул гьабун баян гьабуна. Гьединцинги жиндаса тавба гьабизе кколел мунагьал кӀиго батӀа рукӀинан баян гьабуна. Цо Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор ругел, цо инсан гьоркьов ккун рукӀунел мунагьал. Гьеб баян гьабуна. Гьанчи халалъул букӀун тун анцинги. Гьанчи къасдиги бокьун дие гьебго тавбаялъул хӀакъалъулъ хутӀараб жо бицин, баян гьабизе. ТӀубараб лъай букӀине цо гьеб хӀакъалъулъ. ЖамигӀу Сагъир абураб тӀехьалда тӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. يا ابن آدم, я Адамил наслу, إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك. Дуца диде дугӀа гьабулебгӀанасеб мехалъ, дида ахӀи балебгӀанасеб мехалъ ва диде хьул лъунебгӀанасеб мехалъ, дица дур мунагьал чурилин абулеб тӀадегӀан Аллагьас. Ай, нилъер ракӀ буссун бугони Аллагьасде, нилъеца гьабураб мунагьалда ракӀги бухӀун, Аллагьас гьеб мунагь чурилан абун хьулги лъун, гьединай жинде вуссарав гьев лагъасул тӀадегӀан Аллагьас тавба къабул гьабилин абун тӀадегӀан Аллагьас. ولو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. Я Адамил наслуила, дур мунагьал гӀемерлъанани, зодоре рахарал хьухьа лъугьанани, хадур дуцаги гьел мунагьаздаса жиндихъ вуссун мунагь тӀалаб гьабунани, дица дур мунагьал ращинаб тӀадегӀан Аллагьас. ولا أبالي, дица балагьизе кин вукӀаниги, Аллагьасул рахӀмуялъул, Аллагьасул гӀадинал цӀобазул бициялъул бакӀалда буго гьаб. ЦӀакъ цӀоб ратӀидав, рахӀму цӀикӀкӀарав, гьев БетӀергьан вукӀанив Аллагь. يا ابن آدم، لو أنك لقيتني بقراب الأرض خطايا. Я Ибну Адамилха, мун данде чӀванани жинде, ян тӀадегӀан Аллагьас, ракьал цӀурал хатӀияталгун, ай, хатӀиятал ошибкалда. ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا. Хадусинги мун дуца жинда дандчӀвай гьабунани, жинде щибго ширк гьабуларевлъун. Ширк гьабилъ магӀна щиб? Аллагьасде цоги гӀахьалчи гьави. Аллагьасде дандчӀей, гьеб ширк, капурлъи. Гьеб ширк буго Аллагь тӀаса лъугьунареб. Ширкалдаса Аллагь тӀаса лъугьунар, билълъанхъизе кколеб. Амма ширк тун нахъияб мунагь чурилан Аллагьас абулеб буго. لقيتك, гьедин дуца мун жинда дандчӀван абулеб тӀадегӀан Аллагьас, لقيتك بقرابها مغفرة. Гьединго гьел ракь цӀурал дуца мунагьал чуриялдалъун дандчӀвай гьабилин дуде. Мунагьал чуриялдалъун дандчӀвай гьабилин дуде. Гьанже гьалъ нилъее цо буго, нилъер хьул къотӀичӀого букӀинха Аллагьасул рахӀматалдаса. Валлагь, дихъ гӀемераб мунагь рахъун ккана, дихъ гьанчи тавба гьабиялъ гӀоло Аллагь дидаса лъугьинищин абураб цо хьул къотӀулеб бакӀалда кколев вугин чиясул. ГӀемер гьекъанин, гӀемер гьереси бицанин, гӀемер гьабунин, мунагь гьарунин, гьеб дид гьанчи цо тавба гьабиялъ гӀоло Аллагьас бакӀ букӀинищин абураб бакӀалда ккарав чи вукӀин гьев. Гьедин чияс букӀине жо буго. Аллагьасул гӀатӀидал цӀоралда хьуллъизе букӀин досие. Нилъеца бихьулеб цоги букӀана, Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀараб илбис бугин абун. Нилъ илбисалда лъахъизе бегьуларо. Илбислъан нилъ лъахъани, ахирде гъулахъ лъан цин цин хӀасар ккола. Аллагь цӀунидасе гьав. Гьединцинги нилъ илбисалъе хилиплъун лъахъизе ккола. Нилъее Аллагьасул рахӀматалъ хьул къотӀизе бегьуларо, кигӀан кӀудияв мунагь нилъехъ кканиги. Тирмизияс бицунеб буго, аварагас абун абун, ракьалда тӀана кӀиго божилъи, божи жинда гьабичӀолебха. Жинда божи бугеб, жинде захӀмат ккаралде кӀанцӀизе рес бугеб. Имагьа къварилъи ккараб, захӀмат ккараб, балагь тӀаде бачӀараб мехалъ, жин кӀанцӀизе рес бугеб, жинда божи бугеб. Гьеб кӀиго жо букӀин дуниялалда. Сундаса божи бугеб? Аллагьасул гӀазабалдаса. Гьелъул кӀиялъул цояб борхани хеде. Гьанчи цояб росу ккойиха. Къан. Гьеб борхараб щиб абунани, гьеб жив дуниялдаса иги бугин гьеб. Авараг индал дуниялдаса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва аммал бакъи, гьанчи хутӀараб, кӀиго досуги абугара, хутӀараб щиб бугеб? Аллагьасул гӀазабалдаса нилъ божараллъун рукӀине, нилъер кодоб бугеб, щиб гьеб бугеб, кӀиабилеб нахъ хутӀараб, нахъ хутӀараб гьеб буго, фа истигъфар, истигъфар бугеб. Аллагьасде руссин, тавба гьабун Аллагьасде руссин. Тавба гьабун Аллагьасде руссин. Цо жинде гӀасилъараб къавмалъ тӀаде тӀами Аллагьас цебесеб заманалъ цӀакъ бергьа-бергьал гӀазаб гьечӀолаан. Цо росу гьадин, цо росу гъоркье биччан районалъас кваркьигун, эхеде бахъин кӀвар кьечӀо. Ялъуни квеша гьуриби бахъинабун, бихъа хочун абун квешин жо. Ва цинги цо-цо гӀам балагь тӀаде бачӀараб, цо-цо ккелалъин кколеб жаниб. Гьебмагьа гьедин бергьа Аллагьасул гӀазабалдасаха божилъи бугеб жо, цояв жив вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жив ине вугила, амма дуе нахъ хутӀараб бугила, гьеб щибин абунани, истигъфар. Гьалъеса бачун, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь абун, Аллагьасе нилъ руссин, ракӀ бухӀун, Аллагьасда хурусун нилъ тавба гьаби, или гьеб бугила нахъ хутӀараб. Гьадаб Аллагьасул бергьа-бергьараб гӀазаб тӀаде жинца биччалареб гьедин лъун бугеб, нужее божи бугеб жо. Жалал хъалъи амуцо цӀакъ лъикӀлъи. Гьениб хъалуси бада. Аллагьас босун абулеб Аллагьас: «لا تعذبني وأنا أستغفرك». Аллагьасда гьарулев вуго: «Я Аллагь, илха, дие гӀазаб гьабугейили, Аллагь, дунги астагъфируллагь абулеб мехалъ». Гьанчи Къуръан буго гьадин аят. «وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون». Аллагьги гьечӀилаха дозие гӀазаб гьабулелъул, гъоз астагъфируллагь абулеб мехалъ. ЦӀаликъ аргъун тецинги цин цебе гьагъаб аятги цӀалун, гьанчи хъудахъалицинги гӀазабас цӀуне Аллагь, гӀазабас цӀуне Аллагь гьаризе Аллагьасда. Дуцаго гьаб амру гури бетӀергьан Къуръаналда, дуцаго рагӀи кьун бугури гьанна. Астагъфируллагь абулев вугес нахъе, гӀазаб гьабиларин абун. Гьале гьадисиги астагъфируллагь абулев вуго. Гьале гьаб дунги дудугсан Аллагь. Дур цӀогьале хьул буго, тӀасалъугьа, дида дие гӀазаб гьабуге, Аллагь. Гьин абун гьариз цӀаликъ абулесиги гьаб аят цӀалун. Ибн СагӀид Худрияс бицунеб буго, разияллагьу гӀангьу, аварагас абун абун, ман къала, щив чи вугони жинца абураб, гьанчи гьаб буго, хадур рачӀинеб, нилъер Шазалил тӀарикъаталъул истигъфар. «أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه», ин абун жинца абурав, خمس مرات, Гьаниб буго, щуго нухалъ абунигицинила, щуго нухалъ абунигицин, غفرت له وإن كان عليه مثل زبد البحر. Гьесул мунагьал чурулила, ралъдалъ порохъан гӀемер ругелицин. Щуго нухалъ къагӀидаялъ асагӀан абунигицин. Нилъер абунани, Аллагьасе рецц буго, Аллагьасе рецц буго, Аллагьасе рецц буго. Нилъер кодоб щун буго гьеб гӀаркьел, 100 нухалъ абуна нилъеца, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه абун, цо къоялъ. Радалисаги 100 нухалъ абуна къандиги. Гьебги цинги нилъго лъикӀал лъугьун, цо нилъедаго божи букӀинаги гуре, нилъеда нахъа цӀакъ чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀи руго, Аллагьасда цебе жидер кутакаб бергьараб къадру бугел. Гьевги гьаб Шазили тӀадалъул имам АбулхӀасан Шазили вуго, къаддасаллагьу сиррагьу. Жинца абураб, кӀиго къоялъ жиндир тӀарикъат вирд гьабурав чи, жужахӀалъ цӀадаб лъугьин тейилан гъоркь чӀарав вугин жинда. Гьединав имамасул нухалъ нахъе лъун, абулеб нилъеца, щуго нухалъцин абураб мехалъ гьагъадин мунагь чурулеб, гьаб истигъфаралъул къагӀида нилъеца абулеб буго, 100 нухалъ, гьадаб нухалъ къагӀида. Гьединаб бергьараб рахӀмат-нигӀмат буго Аллагьас лъие кьун, Аллагьас рецц буго халкъ. Цо нухалъ гьанив муясир вукӀана, ракълъухъа кӀудияв СагӀад ХӀасан МухӀаммад, къаддасаллагьу сиррагьу. Дос абун буго, МухӀаммад ГӀарифида, къаддасаллагьу сиррагьу, ХӀасан Суасисда: «Я МухӀаммад ГӀарифин, гьаб тӀахьада бицунеб, гьадин цӀакъ тӀахьад бицунеб, гьеб тӀарикъат, гьебги нилъер кодоб бугеб цо унищин?» Досул алъул магӀна букӀана, тӀарикъат тӀахьада цӀакъго бицун вугьул хӀакъикъатха, кутакалда эхед тӀарикъаталъул букӀи баян гьабун. Гьанже цо нилъ гӀадин чагӀазе щолеб жо гущин гьеб бугеб, гьедигӀанго эхедгӀан тӀарикъаталъул тӀарикъатин абураб магӀна букӀана суал жаниб. Ой, ой, амма МухӀаммад ГӀарифица, къаддасаллагьу сиррагьу, цо бугин абун. Ва Расулас абулеб буго: «طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا». ТалихӀ рохел бугин гьев чиясе, къиямасеб къоялъ нилъер хъарал гӀамалал цере рахъараб мехалъ, гьеб катада жинда батарав гӀемераб жинца бачараб истигъфар ва астагъфируллагь абиялда истигъфар абулалда. Гьанже гӀемераб гьеб батарав чиясе цӀакъ талихӀ рохел буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас рагӀи буго. Гьединцинги дов тӀадегӀан васин абун буго, бокьулин гӀамал даимго гьабулел гӀамал Аллагьасе. ТӀадегӀан Аллагьас бокьулин буго даим гьабулел гӀамал, дагьаб букӀаниги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадегӀан Аллагьасе бокьулин даимаб гӀамал, дагьаб букӀаниги. Нилъеги хайцинги гьеб тӀарикъаталъул вирд, нилъер тӀаде босараб жо бугеб. Гьеб тӀубачӀого нилъер чехьулъ буго. Къасим, мацӀ щвараб нилъеда гьеб тӀубачӀого. Гьеб тӀубан гурони, щиб гӀамал гьабун гьеб тӀубан хӀаракат бахъула. Гьединцинги, валлагь, гьаб даим нилъеца абулеб бугеб гьаб истигъфар, жакъа нилъерги, сесиги, несиги цо бухгалтералъ букӀуна годовой отчёт гьабулеб. Дунцинги щиб къоялъги, щиб анкьалъги, щиб моцӀалъги гьабураб жо, жубун-жубун гьабуни, гӀемер бакӀахъунцинго. Сунда багьа гуро, нилъеца къоялъ ахираталде, гьадинг-гьадинг ин руго ахираталде, гьанив чи хутӀуларо. Рахъин Аллагьас цере, лъезе руго цере нилъеца хъварал, лъезарул гӀамал хъварал татал. Гьеб гьедин гӀемераб истигъфар аварагас абураб рагӀи буго гьеб. ГӀемер бати сунда гуро гьев чиясе. فمن أحب أن تسره صحيفته, щив жиндие бокьарав жиндие сахӀифат жив вохизавизе, فليكثر فيها من الاستغفار, гьес гӀемер гьабе абейила истигъфар. Жиндир катир хъаматизе гӀемер гьабе абейила, гьелъ жив вохизе дове щвана, жив вохизе. Аварагас рагӀи буго. Анасица бицунеб, разияллагьу гӀангьу, аварагасда салам вачӀана цо чи. Гьесда аварагас абунила, дуца гьабила гӀаби. Гьав чиясги абулеб, гьас абураб рагӀи, гьас абулеб. Кир гӀаби? اللهم, я дир Аллагь, مغفرتك أوسع من ذنوبي. Дур мунагьал чури цӀакъ гӀатӀида бугин дир мунагьаздаса. Нилъ щалха Аллагьасда данде. Цо гьадинан хӀапаралъ мукъалъи чагӀи руго. Жиндир, жир кӀудулъе рекъараб магъфират букӀиналъ тӀаде Аллагьас. Нилъеца гьаб мунагь щало жин Аллагьасе, жиндир кӀудулъе данде чуризе. КигӀан кӀудиялъе мунагь букӀаниги, Аллагьасул мунагь чуриялде данде ккун, гьел гьитӀиналги дагьаб букӀинарищ? Гьедин айматлъун зинги аварагас гьав чиясда. ورحمتك أرجى عندي من عملي. Гьес абулеб нахъ аварагас гьав чиясда. Ва гьединго дур рахӀмат цӀикӀкӀун хьул бугеб буго дирго гӀамалалдасайилан. Дицаго гьабураб гӀамалалдаса дие дур рахӀмат цӀикӀкӀун хьул бугеб буго. Ила матлъи аварагас. Нилъеца гьабураб гӀамал нилъеда бихьизе бегьулароха. Ва нилъеда гӀамал бихьанани, ва буго къабул гьабунгутӀиялъул гӀаламат буго. Нилъехъго тун. Къабуллъулеб бугони, гьаб гьумулъул анцӀбисеб, гьумулъул анри, нилъеда бихьуларо. Амма къабуллъулеб гьечӀони, нилъеца букӀуна, нилъеца цебе, нилъер кӀодо бихьун, нилъер кӀодо гьабула, нилъеца гьабула. Нилъеца гьабураб гӀамал. Гьанже цӀализе гӀужбуян букӀун цо квешаб жо, рияъ букӀун цо квешаб жо, цо квешаб, нилъеда щвела, иншаллагь. Гьеб гӀамал хвезе гьабулеб жо. Гьанже гьал абун гьав чиясинги. Ва хадуб, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас гьав чиясда: «قم, нахъ тӀадин», абун. Нахъ тӀадин. «فقد غفرت لك», дур кинаб мунагь чурани. Нахъ тӀадин. Нилъеца цебеккун бицун букӀана аварагасул рагӀи. РекӀел мухӀи букӀин кколин. Астагъфируллагь жанибилан. Цо дуба киб-киниг ракӀги, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь кӀалги, нилъер пайда букӀунар. Нилъеца тӀаса лъазе ккола, нилъеца гьаб жо гӀасилъи букӀи. Нилъ мекъи ккун вукӀи. Гьанже гьал ракӀ бухӀун, ракӀ унтун, хьул, Аллагьасда хьулги лъун, Аллагьасда руссун, тавба гьаби. Гьел гьагъаб цо гьабун арманада мухӀи гьел букӀин ккола. Гьеб рекӀел мухӀин абун аварагас, астагъфируллагь абичӀонигицин. Гьеб рекӀел мухӀи, гьеб тавба бугин абун. Астагъфируллагь абичӀонигицин, рекӀел мухӀи тавба бугин абун. Ну, нилъеца абула хадуб астагъфируллагь абун, ракӀ, рекӀел мухӀи бачӀине бизе. Темана хӀусен муда. Ва рекӀел мухӀи бачӀи, ва ният лъун унтли рачӀ, масала, как валун тица ният гьабулха. КӀалалъа ният, щибизин абу? РакӀалъ гьабизе букӀине. Доб стартер мерхьула лъица ачич, стартер кьура мотор, бакунцин мотор. Гьа, стартер гӀадин вуго мацӀ ракӀалъе. Ну, как балуго, ният гьабизе. Гьаб гӀицӀаб мацӀалъ гьабураб ният ракӀалъ гьабичӀого гӀоларо. Гьаб буго суннатаб жо буго гьаб. Гьаб буго фаризаяб. Гьаб гьечӀони гьабун гӀола. Амма гьаб гьечӀого гьабун гӀола. Гьаб къваригӀун гьаб хӀалтӀизе бизе. Гьедин гьанибги. Гьадаб рекӀел бухӀи бугунани, гьаб рамазаназда, гьей гӀола, тавбу бугеб. Гьанчи, амма рекӀел бухӀиги гьечӀого, астагъфируллагь тӀасан кӀалалъ абураб жо пайда букӀуна. Гьаб къваригӀун щибизе, добе рекӀел бухӀи бачӀине бизе. БичӀчӀана. Аллагьас абулеб буго Къуръанда, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين, ин абу. Аллагьасе рокьулела Тавба гьабулел чагӀи амма. Гьединго жал рацӀцӀадал чагӀиги. Тавбу гьабуларев гуро, мунагь гьабуларев, мунагь гьабуларев чагӀи гурони рукӀинчӀани дунал тӀад, рацӀцӀадал чагӀи рукӀарани ха, мунагь гьабуларев рацӀцӀадал чагӀи рукӀарани, гьел чагӀи инарил жинца цересин абулеб Аллагьас. Гьезул бакӀалда жинца рачӀинилин, жинца рачӀинилин, мунагьги гьабулел, амма тавбу гьабулел чагӀида. Гьанчи гьадинги букӀуна рекъараб хӀалха. Аллагьасе гӀибадат гьабунани, гьагъалъ цо дагьаб рекӀелъе дагьаб кӀодолъи рехулила. О, гьанив дицайин абун, дагьаб гьабуралъул бихьи рехулила. ГӀасилъи гьабунани, долъ ракӀ реккизабулила. Ккана хадихъа гӀасилъи, амма гьанже цевида машиналда кин вахъинев? Гьанже цо босанани кӀиябго. Доб жинца рекӀел кӀодолъи бачӀинабулеб гӀибадаталдаса жинца ракӀ беккизабулеб гӀасилъи къиматиб бугин абулеб. Гьанчи гьале юсиб чӀуго. Аллагьасе бокьулеб буго, дов гӀибадат гьабулев чиясул гучаб гьаракьалдаса мунагьги гьабун, гьелда ракӀги бухӀун, гьел тавбу гьабулев чиясул угьди. Анинин абун гьелда гӀараб мацӀалъ. Гьеб угьди бокьулеб Аллагьасе рагӀизе цӀикӀкӀун, дов гӀибадатги гьабун, гьабулаго дов чиясул букӀунеб гучаб гьаракьалдаса. Гьединан цинги гьелъ цо гьадинаб жо дин кантӀизарун гьелъ. Нилъ икко Аллагьасе ракӀ бекаралъун, нилъехъ мунагь ккаралъун. Аллагьил амру буго, ракӀ бекаразда аскӀов вугин жиндие гӀоло. Къуръан дужуге, жиндие гӀоло ракӀ бекаразда аскӀов вуго Аллагьил амру буго. Кин аскӀов вугев? Гъосие кумек гьабизе, гъосул мунагь тӀаса лъугьине, гъорлъе тӀугьитӀизе. Гьединцинги кӀиго жо босанани, цояб Аллагьас гӀибадатги гьабун, гьадаб гӀибадаталъ ракӀкӀинаб чаким чӀухӀи рехун, цо кӀодолъи, цо гьабун вукӀи рехун, цо гьабу, кӀодолъи рехун гьедин вукӀи цо. Цоги ракӀ бекаралъун вукӀи Аллагьас цеве. Жинцаб гӀибадат, цо гьаб гӀибадаталъулцин нукъсанлъи бихьун. Гьаб мунагьалда ракӀ бухӀун. Дир Аллагьас аскӀоб дир гьабураб гӀамалалъун хӀисаб гьабунани бакӀ гьечӀоха. Дун дир ийиго, дир нухго буго жужахӀалъуве, дирго гӀамалалъухъ Аллагь дие хӀукму гьабунани, дун унухъ жужахӀ буго. Гьале кколщив чи. Гьанчи цо Аллагьас жиндир гӀатӀида цӀодор, цо мунагь тӀаса лъугьун, цо дица гьабураб дугӀа къабул гьабуниги, цо чӀахӀиял шагьабаталъниги, аварагасул шагьабаталъниги, цо гьагъаде ворчӀани гурони, дие нух гьечӀо ворчӀизин абураб, гьагъадин чӀун кколчиясул. КигӀан кӀудияб гӀибадат жинца гьабуниги, гьаниб гьабураб бихьизе бегьуларо. Бихьизе бегьуларо. Гьаниб гьабураб мунагь гурони, гьада гьабураб мунагь руго гьаниб речӀчӀизабун. Гьада жиндир даимго ракӀ рекизе бурулъун, даим ракӀ бекарулъун, даим ракӀ бекарулъун, даим тавба гьабулелъун, даимго, даим гьагъадин гӀумру гӀузбизе. Гьагъадин вахъин Аллагьас цеве. Жинцаго живго кӀварахӀал гӀудран гьавула. Жинца гьабураб гӀамал бихьуларого. ГӀиса Аллагьасул гӀатӀид цӀобалде хьул букӀун. Гьелъ ворчӀанго дов чӀварулел амру раччо. Гьанчи хӀадисалда абулеб буго, аварагас абулеб буго: «Ат-таибу», жинца тавба гьабулев чийила, «хӀабибуллагьи», гьев Аллагьасе вокьулев чи вугилан. Аллагьасе вокьулев чи вугилан. Гьел бицунеб гӀамалъе цо хӀадис. Цо чи вукӀунин, вараниги бачун, тӀад къайги лъун, чалвал хасан унев, ва цо ватарада гӀодов чӀун, гӀодов кьун, ва кьижун кколев вуго, варани тӀад вугевасул, квегиясул лъинги кинаб къецӀаги, асасин цо кьижун чӀеди батулин варани цебе. Тавбу варани. Свердулев вуго, хадув ватулев гьечӀо, свердулев ватулев гьечӀо. Гьанже занк-махкин ккун гӀодов ккаращицинги, гьадаб жив гъобуран жив вилар бакӀаде, тӀад нахъ тӀадаб сон вачӀунцинги, гьадаб гурагӀадаб чӀунцинги, тату хваращи гьав, гьанчи тӀокӀ гьалаглъигун тӀокӀ гьечӀоха. РикӀкӀад гьал алахъги, гьечӀо квермалъ бакӀги, гьечӀо квенги, гьечӀо лъинги, гьалаглъигун тӀокӀ гьечӀоха, дица хвей буха. Ватан хъущуларав жив щвез кколеб. Гьанже гьабисезеги гьабидаб тӀагӀиялъ кьижун кколев. ВорчӀилалде батулесиги варани жибго бачӀун, гьесияс къури. ТӀад гьадаб къайцӀабгун, тӀад кваназе тӀагӀамгун, тӀад жиндир букӀараб лъингун, тӀад бачӀун батулев гьесияс къури. Гьанчи кин вохиларав чи? Гьагъасул рохелдаса цӀикӀкӀун вохулила Аллагь. Жидер лагъ тавба гьабураб мехалъ. ГьедигӀанги бокьула Аллагьасе лагъ тавба гьабизе. Гьадин бугеб мехалъ, лъецинги рузби, кигӀан тӀехьаб буго, щиб лъеб ккараб гьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа. Ванасе тавба гьабизе. Унлъица вареха цо гьитӀинаб мунагь бугин абун, малъи къамут гьезие гьуларо. Лъе лъаларо, Аллагьасул ццимахъи сунда жаниб бугебали. КигӀан гьитӀин мунагь жаниб Аллагьас ццимахъ бугеб лъе лъаларо. Гьагъал жамагӀатизеги бегьула. Лъица малъи къабул гьаб микӀкӀуничӀин аб рехун тараб жамагӀатизе бегьула Аллагьасул ццимахъ. Гьединасинги гьитӀиналда кӀудияб тӀад гьечӀого, гьаб щив чи цӀали къалуго, жугьавул харснахъе пикру гьабизе. Гьа? Жиндир хъарман ккарал гӀисинал чӀахӀи мунагь щибалдаса тавба гьабизеги, цо-цо кункун табигӀат. Жакъа кодоб букӀаго, гьабун лъикӀ, метерис къотӀа цӀакъ лъачӀогун гьаб дуниялалъ къоял. Аллагь, Аллагь, гьаб кутакаб гӀедегӀун рикӀкӀун буго. Гьаб хутӀарги ин руго, рахъил Аллагьас цере. Гьеб асиги тавба гьабитлъа пайда кколарасиги. Гьеб тавба къабул кколарасиги. Гъоб тавба гуро, гьале гьабун тавба бакӀ. Нилъеца абун букӀана цебехун, мунагь рукӀуни кӀиго батӀалин абун. Цо Аллагьасдаги лагъас гьоркьор ругел, цо инсан гьоркьов ккун ругел. Масала, чиясул бикъун букӀана, цо чиясул бахъун букӀана, цо чиясул махсарда ккун тӀалаб гьабун букӀана. Оци, кин букӀана дихъа шаргӀи гурин гьутӀа. Аллагьасдаги лагъ гьоркьоб бугеб мунагь, гьеб ракӀ унтун тавба гьабуни, тӀаса лъугьиялде цӀа гӀагараб буго. Амма дов инсан гьоркьов ккун бугеб мунагь, дов чи рази гьавичӀого, гьале кколаро. Гьале кколаро. Хасаб раддул мазалими гьин абураб, тавба гьабиялъе шартӀалъул цо гьебги буго. Гьанчи нилъ гьединги тӀураларо. Гьедин тӀураларо нилъ. Нилъеца, мисаллъе, рачӀа хутӀун букӀараб как батаниги, кочӀо хутӀун букӀараб кӀал батаниги, гьабичӀо хутӀун букӀараб хӀеж букӀаниги, бахъичӀо закатниги, гьадаб рецӀизе ккола. Гьадаб рецӀизе ккола. Цо дукун бицин гьанчи, какалъ рихьине. ГӀемер чи вачӀуна. ГӀемер хьван хутӀанила, чамли лъади лъаларила, чан хутӀал лъади лъаларила, хутӀал лъади гӀемерал. Гьанчи щиб кин рецӀинин цо гъол гьинал. Гьанчи гьалъал лъаларила. Дур годоян чанабин авал. Гьадин хъахӀатӀи тӀамалъ рускул дуцин авал. Гьадин хъахӀатӀи тӀамалъ рускул. Рускул дуцин гьалда, дур год рождения. Гьадина. Гьай год рождения дур. ТӀаде жо 15 сон. ТӀаде 15 сон тӀад таклиф гьола. ТӀаде жо тӀубазегӀан таклиф букӀуна. ТӀаде таклиф гьола. Гьанчи гьанчи щун сон хъвараб? Гъоркьухъ хъвалин цинги, щибаб сон хъвалин? 1941 сон. 442 сон. 1943 сон. Гьагъа гъаби хъвалин цин гъоркь щибаб чӀвай. Гьанчи гьаб щиб тагӀбитӀун хъвалин гьанихун. Гьанчи гьаб соналъ мун кив вукӀарав хӀисабе дуца. ЦӀалулевищ вукӀарав, армиялъ вукӀарав, хӀалтӀулевищ вукӀарав, рокъовищ вукӀарав, къватӀивищ вукӀарав, кив вукӀарав? Дуца гъоб, дуца ракӀалде щвеб гьанчи, дуца гъоб мехалъ къо щвеяв ваз кколеб какалъул чан балеан, чан толеан. КӀиго бан лъабго тунищ букӀунеан? Гьел лъабго бан кӀиго тунищ букӀунеан? Гьел цохӀо бачӀунищ букӀунеан? Гьагъаб абула ижтигьадин абу. Гьагъаб ижтигьад гьабичӀого чара гьечӀо. Хъвалесинги, гьанже гьагъадин букӀараб жо, гъоб соналъул щибаб къоялъ букӀараб жо, 300 къо букӀуна сон жаниб. Кьабил гъуддаги бачӀараб къадар къоялъ гьанивхъун. Лъабасасинги. Гьагъад гьеб щиб соналъ? Жинца цо заман щварасинги, гьанже чӀуяща мехниги, гьеб цо лъимерла мехниги, цо кантӀуцин гъо. Гьеб махсна байхуцин гъос. АхъинчӀого щуй, къо щуй как байзе. Гьоркьо хутӀа гьазул гӀолохъанлъиялъул заманаялъ, гьоркьо хутӀа щуго-анлъго сон букӀин цоясул. Цоясул цӀикӀкӀун букӀин дагь букӀина. Гьеб мехалъ гьагъа сон букӀинцинги. Гьаниб щиб сон гьаб ижтигьадги гьабун, нилъеца бахъина, гьаниб чан как хутӀулайли, бачӀо хутӀарабали. Гьадал журой цоцазда, гьанчи бахъун хӀасил, гьаниб ахада. Гьанчи гьагъадан как вухъа тӀад, дуца гьучӀел рицӀцӀи кколаха. ЧӀагояв чиясе тӀокӀаб жаваб гьечӀо, рецӀилан гурони. ГьечӀо, гьечӀо. Жини кӀола, жини гӀужил каксин щибил гьаб, довин амукӀина, Аллагь, гъути цӀати гьаниб жо. ЛъикӀ хӀалуш, гӀужил каксин бужал кӀвар рецӀи кӀухӀалуш мугев. ЛъикӀха. Цо, нилъер кӀудиясул, Аллагь салам сирав, ТӀехь босе, доба цӀале, цо как, цо как. ГӀузру гьечӀого, бачӀо хутӀуги бугонани, бецӀунги гьечӀонани, Аллагь тӀаса лъугьинчӀонани, 70 сон мужахӀлъу. Цо как сабаблъи. Гьанчи хӀисабе. Цо кин хӀехьола жужахӀ цӀалиги, цо халабе, цо газ букӀуначи, газе тӀад черхго лъуге, килищ лъикӀ кквена газе тӀад, цӀалулъ ккве килищ. Черхго лъуге. Гьа? КӀолищ хӀехьола, хӀехьезе бихьи. 70 сон кигӀан бугеб халабе. Цо чиясул гӀумру бугеб 70 сон. Цо как сабаблъи гьаб бугеб, цо как. Гьаниб чан как букӀинцинги, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо, цоги хадуб цо. Гьасул авлани гьанир ахад рачӀун къана гӀезегӀан какал. РачӀун хутӀарал. Гьанже хӀисабе щиб кколеб? Гьеб букӀина чӀаго чиясе. Нилъер жаваб. Как хутӀани абун вачӀарав. Хванав чи. Гьанчи батӀайс букӀана. БецӀересей лъанчи. Ана гъукӀан. Гьанчи букӀуна искъатӀин абун букӀун цо жо. Нилъер мазгьаб уже гуро, Абу ХӀанифа мазгьаб уже гуро. БукӀаниги, лъелъ гӀанкъулев чиясин абун буго, гъоркьа хапулего, гӀаркьел, суд гӀаркьел квел щварашали. Гьединцинги, ва чара гьечӀо гьадан, тенухъги буго, ва тӀад мазгьаб кӀанцӀизе. Гьединцинги, искъатӀ чара гьечӀого гьабизе кколеб жо. Васият хъван гьечӀеб батанани, хъвай нуца искъатӀ гьабизе дихъа бугин абун. Гьеб нилъ гӀанчагӀазе гуре, куртахъа чӀахӀи-чӀахӀи чагӀаз хъвараб жо жинда васияталда. Жин цо кӀудияв чи хъвалев вуго, жинца 7 сон марас нахъилха. Балугълъарас нахъ гуре, 7 сон марас нахъе. Цони хатичӀеб, цохӀо кӀудияв жинца 7 сон марас нахъе. Амма жинда хадубилха, кутакалда бецинго, кутакалда камилго, букӀин ккун къварид искъатӀ гьабейила. Вообще, какил жаниб жагьаллъи кумат болеб жиндир. Гьадин жагьаллъи бацӀцӀине. Валлагь, цо чӀехӀел чагӀаз жидехъ ккараб жагьаллъи бацӀцӀин абун буго искъатӀ гьабейилан абун хъвалеб. ЦохӀо какун чагӀаз. Гъорлъул гъодинаб пайда букӀинчӀони, цӀацӀа хӀичӀ-хӀичӀ хӀалтӀухъ хъваларо. Гьединцинги гьеб буго цо искъатӀ гьабиялъул къагӀида буго гьеб. Гьеб искъатӀ гьабулев чи лъалгъо дагьаб къагӀида, масинги гьабулев чи рукӀуна, гьеб гьабизе лъикӀ кутакалда. Гьеле цо тӀая. Щибаб как рикӀкӀун, щибаб как рикӀкӀун. Бахъизе ккола муд. Гьанчи цо как рикӀкӀун цо муд. Мисалалъе, кван цояв. Гьанчи гъосда цинги кин рикӀкӀине? Рос лъади ругонани, гъой чӀуй гьикъила, гьасул какил щиб къагӀида букӀанайилан. Вацал ругони, эбел-эмен ругони, гъода гьикъила, кин балагьун гьас какилан. ЦӀехел хер гьевила. Лъайда, гьаб ижтигьад гьавилин, тӀокӀ нух гьечӀин те, ижтигьад гьавилгун те тӀокӀ худичӀо. Гьаб ижтигьад цинги, гьаб лъайдин жо. Гуча жо ижтигьад. Кин гуча? Мисалалъе, нуж ккана цо авлахъаде. НакӀ буго. КӀиго. Къалъан къо. Цояс ижтигьадги гьабун, валла, гьади-гьадинал хӀужабаз, гьади-гьадинал гӀаламаталдалъун, гьадин кокъиларилан хӀукму чӀезги гьабун, бана гьадин худин как. Ижтигьадги гьабун. Цояс ижтигьадго гьабичӀого, дов хунсун бана. Как? Гьанже кин? Ана накӀ тӀаса босун. Баян лъанцин къила кив хун вугевали. Къила ватана гьав цо сурахъалда. Гьа, ижтигьадго гьабичӀого, барсахъала къилар. Гьав дуккун гьадин. Гьасул как къабуллъуларо. Досул как къабуллъу. Къила гурев рахъаде бара, ижтигьад гьабун бараб как къабуллъула, ижтигьад гьабичӀого, гьанив витун кканигицин, гьасул рахъалдаса. Гьагъаб гӀан кӀвар цӀикӀкӀараб ижтигьад. Ил мекъи ккей гурин абицинги. Мекъи ккезе рес бугищ махугъ ижтигьад, гьедин буго ижтигьад. Очи мекъи лъагъу ккарав. Мекъи ккар чисул, тове хунусун как къабул букӀуна, ижтигьад гьабун бара. БитӀун ккарасул гьалде данде. ГьедигӀан гучараб ижтигьад. Гьедин цинги, гьеб каказе ижтигьад гьабизе ккола. Валлагь, гьадин гӀаламатасан, гьадин хасиятасан, гьеб гьадин хутӀматил абун чучиз. Гьеб лъикӀ. Ани. Цинги, гьанчи гъорлъ цинги ккола цӀа гӀемераб жо, тоннаби ккоси гъорлъ хӀисаб мехалъ. Ва мажалаб цинги кьогъчияс, хизан нахъе жо гъорлъ мажалаб. Гъорлъ цинги гьадин жо гъорлъ нух буго. Щиб жо гъорлъ нух буго хьизаб. Гьанчи балагье цинги гъосул цо кигӀан ресалъ чи вуго. Рес буго чи вугонани, гьеб мехалъ цо цеве лъезе бегьулеб гӀан сужуд лъезе абуста. Цо кӀвел цеве цо 500 кило лъезе, 600 кило лъезе кӀвел цеве лъикӀха. Лъезе 500 кило, рукъ. Гьанчи чӀел нахъасан цо анкьгӀас чи, гьабулев чи вукӀина. Гьас гьадин искъат гьавулев гӀадин. Дица пулан чияс пулан как тӀаскӀиялъ гӀо хабар кьун гьаб. Дос дис къабулги гьабуна, нахъвуссин гьабуна. Гьанчи гьавцас гьагъаде, гьавцас гьагъаде, гьагъа гьанкъали гъорлъу. Гьанчи гьасин цо кьурдасин гӀезегӀан тӀаса тал кколкъали гъорлъу. Гьагъа гьанкъали рихьизул нух, гьавцас нилъахъес кколнилъ. Я? Гьеб жо буго гьелъул къагӀида. Гьеб буго хварав чиясе бугеб жо. Амма цоял цӀалулеб буго, валаха, чӀагояв чиясе гьаб абизе гьечӀо цӀар бахъизе гьечӀо мудалъул. ЧӀаго чиясе абиго бецӀилан. БецӀулаго хай. Их баро, дид гьалади жо. ЧӀас унчи хатӀа унсун къудаса василу, кӀудияв чи, херав чи, гӀажизав чи вугьанчав. Жиндихъ гӀемерал какал хутӀани жиндир, о, колхозлъул гъоб жо букӀунила, гъотан ккун, дугьани кколанила, дагьаб цо гӀаракъи къолчи вукӀана. Гьеб цинги гьедин цинги жиндихъила гӀемер как хутӀанила, гьанчи хъвебецӀ мажаларила. А гӀуди кацинис хӀалихъ балугила жо, черх зегӀип ккугила жо. Гьеб, гьа, къудиясе цинги гъосда абичӀо гьагъадин гурони, бецӀин гурони. Бажаран гӀакъал бецӀулего, бецӀулего вахъиналасцевго, бецӀулего вахъиналасцевго. БецӀулеб нухтӀа. БецӀучӀого рехун тун ун нухтӀасан гурев, гьа, бецӀулеб нухтӀасан вахъиналасцевго. Иншаллагь, рахӀман Аллагьас син нухтӀа. Гьанчи хун арас бицин гьабха. ЛъикӀ. Как бицана, кӀалалъул щиб букӀине? КӀалалъул гьагъадин муха, чӀаго чиясе бецӀизе буго кӀал. Гьадин ижтигьад гьабизе буго, жумалу хасдаха киян чан кӀал дизе ккун буго, чан кӀал хутӀун буго, щиб суал хӀисаб гьабун, гьеб гьагъадин кӀал рецӀила. Гьанчи рецӀун лъугьинчӀо, я лъуни херлъана, я лъуни хунго ана, гьанчи муд бахъилаха. Щиб цо кӀал рикӀкӀун, цо муд бахъила. Амма кӀалазул гьадин ругеб мехалъ цинги. Гьаниб цо тӀаде муд бачӀи букӀун гьаниб. Гъоб нахъ бахъанагӀан, щив цо-цо кӀаладе. Гьаб муд бахъизе лъагӀел тӀаде бачӀанагӀан, нахъ бахъанагӀан, гьаб лъагӀел рикӀкӀун муд тӀад цӀикӀкӀун гьалде. Гьеб цинги гъол гьабулел чагӀаз лъала гьеб, гъоз гьабулеб, гъоз къванел гъоз гьабулеб. ЛъикӀ. Гьанчи хадуси щиб? ХӀеж. ХӀеж лъугьун гьадин жо. Имам Гъазалис абулеб, рахӀимагьуллагь, ИхӀяда хӀеж налъи бугел хӀеж. Доб нилъеца, нилъер мазгьабалда, шафигӀи мазгьабалда хӀукму къотӀи тӀехьал махӀалли бугинав. Гьеб гьа, доб махӀалли буго гьадин жо. Хананчи, цин гъо къачӀайин аму, чурила, мусрубайила, васи къачӀан, ункъил гъойилан аму. Хадур налъи бецӀи. Гьай, цо къо къагӀидаз абизеги гурила, цин налъи бецӀила. ВукъичӀого, цин вукъизе цин налъи бецӀин абулеб цояз. Гьадал гӀелзабги руго. БатӀаго гьадал гӀелзабги, дов кодас хӀисаб малчурас, мокъ балагьун хӀукму къотӀи гьабулев вугин абу. Гьа, гъоздаго цо басан кквей жо букӀун абулеб гъоздаго дир рагӀи. ГьагъадагӀанги гуча жо букӀун тӀад налъи букӀин чиясда. Гьав хварав чи, цин вукъи чуру, мусулман, мурадун дов вукъизегӀан цин налъи бецӀилсу. Гьел абул чагӀи руго. Гьанже гьаб хӀежги гьедин, амма аслияб хӀукму гьедин гурхъа гьеб лъаларила. Аслияб хӀукму буго цин вукъизе, хадуб налъи бецӀизе. Гьеб дис абулеб буго, налъи гуч букӀи, гьелъул бихьизе, гьаб чагӀи ругел азамунде. Гьанже гьаб хӀежги буцинги, гьагъадин налъи буго гьаб. Имам Гъазалис хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь, налъи бугилан чи тӀад бугин абу. Буги жо буго налъи. Гьединцинги чан гурчи, чара гьечӀо, хӀеж гъосул рохел гьечӀ батани, гъосул тарикатин авал нахъутӀа боцӀиялда. Гьадалдасан гъосул хӀеж бахъулса. Налъи тӀвараб букӀине. ЛъикӀ. Гьанчи цоги буго гьадин буго. Ци мажгиталда кисиги гьанна хъван батур гьанчаниб жиги гьечӀо хавал, цӀияб гьамутлъугьаб. «رب اغفر لي ولوالدي ولمن له حق علي». Ин абур дугӀа буго, хъван буго гьадинан, гъоркь чӀахӀил хӀапаз гӀарабалъ хъван лъалар чагӀазда гьаб асар хъван буго. Нилъер кӀудияв буго кколеб жакъа. Гьанчи гьаб щибзе куртакада кӀвараб дугӀа буго. Нилъер аварагасдас малъараб дугӀа буго. Аварагасдас къази-къази вачӀараб дугӀа буго. Нилъеца щуго нухалда, дайц рагӀида хадуб, щуго нухалда хадуб авло, «رب اغفر لي ولوالدي ولمن له حق علي». Гьанчи магӀна щиб битӀун? «رب اغفر لي», я БетӀергьан, дир мунагьал чури. «ولوالدي», дир эбел-инсулги мунагьал чури. «ولمن», гьев чиясулги, «حق علي», дир тӀад жиндир хӀакъ бугев чиясул мунагьал чури абу. Цо-цоккун алхӀиначи. Гьай, дирго мунагьал чурилъул гьеб бичӀчӀи лъалеб жо. Гьай, «ولوالدي», дир эбел-инсул мунагьал чурин абулеб, гьарулеб. Эбел-инсул хӀакъ цӀакъ кӀудияб жо буго кутакалда. ТӀоцебе рихьизе буго къиямасеб къоялъ хӀисаб гьабизе нилъер какалдаса. Какалдаса ворчӀан гури, хадуб кӀал, хадуб закат, хӀеж. Гьадинан гьанже унаго, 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 рорчӀулаго, унаго, цо заман гьачӀан гьадин цеве чӀезе буго эбел-инсул кьолеб хӀакъ. Гьав эбел-эмен рази гьечӀонани, тӀокӀ цогӀан инухъ гьечӀо. Гьалищ букӀуз. Эбел-эмен рази гьечӀонани, цогӀан инухъ гьечӀо. Нуж рагӀматил чан бицунеб хабар, цо аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам заманалъ чи холев рухӀахъе кӀвар рукӀанилан. Гьеб гьа, гьанже цӀехе ритӀазе вара чара лъалинсинги гъов эбел тӀасунел рикӀкӀун гъосаца. Гьанже аварагасул лъалинсинги асхӀабзабазда бакӀар цӀурилан. БакӀар буцӀул, важабе, кӀудияб гъуни гьабе, цӀарайзин гьенив вехизе вас. Ва эбел ахӀунсинги. Гьабун асас цӀалъун рагӀулин. Гьеб гьа, тут батӀал щиб гъо дугьагъун жохӀату реханиги, гьанив цӀар рехан гьаб, гьаб гучун гъо цӀар. Рехизе бугин гьав цӀадаве, бакинеб цӀар. Инав, житӀас лъугьана, житӀас лъугьана, чӀужу. Ёхиге жинав вас цӀадаве инав. Гьаб гьаниб буго, добацин кин бугеб лъаларелъе дие. Добацинги гьагъадагӀанги, гьелъул абизе бокьун жо буго. Гьадин эбел-эмен рази гьечӀони, гьав васасе, ясалъе нух гьечӀо. Алан ине. Халкъалъ гьечӀого. Гьедин кӀудияб хӀакъ буго эбел-инсул тема тӀад. Гьанже дуниялалда гъол чӀаго ругонани, хӀакъ тӀубан гьечӀо букӀараб батани. Гьанже гъол хулун вищи гьуна абуцинги. Мисалалъе, эбел-эменгун кӀал лъун рукӀана, барщун рукӀана. Гъозул хӀакъ тӀубан букӀинчӀо. Гъол хун ана. Гьанже гьабилдана щиб? Гъол кин рази гьарилан чи? Кин рази гьарилан? Гьеле хадуб гъол рази гьарилгун, нилъер аварагас азматлъи буго. «Рабби гъфирли ва ли валидайя», я Аллагь, мунагьал чуре, дирги дир эбел-инсугин. Радалиса абе щуго нухалъ, бакъан щуго нухалъ, лъицебе. Иншаллагь, рахман, ккола буго, Аллагьас къабул гьабилин, Аллагьас гьеб дугӀа эбел-инсул мунагь чурилин, метерисеб ахираталда эбел-эмен нилъеца рази рукӀинилин, гьадаб нилъеца, нилъеда цеве чӀун букӀан гьадалас нилъ ручӀинилин. «Ва лиман лагьу хӀакъун гӀалайя». Ва гьединго гьев чиясулги мунагьал чуре Аллагьин абулеб буго. Кин чиясул? Жиндир дир тӀад хӀакъ бугев чиясул. Гьоб, къиямас къойин абун буго, гӀемерал цӀар руго гъолда, гӀемерал цӀар руго. Цо цӀар буго, явму танафурин абула, цо садас лъутулел къойила гьеб. Щай лъутулел? Кье жиндир хӀакъин чӀоллъун цояв къан кквезе ккун, жинс дуе гьалъие лъигьан букӀанин, кье жиндир хӀакъин. Гьалъие лъигьан букӀанин, кье жиндир хӀакъин ан чӀоллъун. ГьадагӀанги цоцазда хӀакъ кьолеб къо бугеб. Абу рагӀи букӀа, гьабураб квешлъи букӀа, маци зарал букӀа, гьаб кӀудо кинаб жоха. Гьа? Гьединцинги, жамагӀат буго, аварагас абулеб асхӀабазда, муфлис щивин абун гьикъулеб гьаниб асхӀабаз аварагасда. Муфлисин атила абулеб. Муфлисин абула банкротасда. Масала, лъикӀ ресад вукӀун цо чи. Ресад вукӀун. Гьанчи цо заманациги нахъе гирана акибир, нахъе гирана. Хъвана боцӀи, билана, бикъун ана гьаб ккан, пажар ккан, гьаб ккан, документ ккун, ай, ватӀалъан жин боцӀуса. Банкрот ккан. Гьав чияс абула муфлисин абун гӀараб мацӀалъ. Гьанчи асхӀабзабаз абулеб, вала нижеца муфлисин абулеб авараг. Гьаб кишениб я диргьам, я динар гьечӀ чиясда. Ой, гӀарац гьечӀ чиясда абулеб нижеца. Жин гьоркьоб муфлисин чияс абулеб, гӀарац гьечӀ чиясда абулеб. Аварагас абулеб, хӀакъикъа муфлис вугин гьев чи. ВачӀунев къиямас къоялъ мугӀрул цӀурагӀан кӀудиял лъикӀал гӀамалалда росун. Амма гьадин чӀван очередь гӀадамал. Жеде хӀакъ кьейин аб досулин абун. Гьасда вагъун вукӀунев. Гьасдаса нахъаса рагӀун вукӀунев гъос. Гьасда кьан вукӀунин. Гьасда цоги зулму гьабун вукӀунин. Гьасие цоги хӀакъ, гьасие цоги хӀакъ гьадин чӀун вукӀунин. Гьал щивасе гъосул лъикӀ гӀамалас босун, босун кьолин унин нахъе. Гьав цо кьолин унин нахъе. Гьав цо босун кьолин унин нахъе. Гьал кьолаго, кьолаго, кьолаго лъугӀун цинги гъосул гӀамал. ЛъикӀал гӀамал. Амма жеги гьал гӀадамал ругин нахъа. Гьал жеги лъугӀун гьечӀин. Гьеб гьикъун цинги гьаб иш гьабулел ругел, гьал тӀад тарал малаикзабаз Аллагьасе гьикъулеб, я БетӀергьан, нилъ щибиз кколеб? Гьасул лъикӀ гӀамалги лъугӀанин, амма хӀакъ гъос чагӀи ругел чӀунин. Гьанчи абулеб Аллагьас амру рачӀунила, гьей нахъ хутӀарал чагӀазул квеша гӀамал гьесие рехина. Рехулцин гьадна. Гьанже гъосул лъикӀ гӀамалги гьечӀо, чияца гьарурал квеша гӀамал жинтӀаги рачӀана. Вала тадабу гьеб гучетлъухъ. Гьав кив рехинцинги жужахӀалъ тӀад гурони, рехулев жужахӀалъ тӀад гурони цин чи. Гьединцинги, нилъее кутакалъ лъикӀаб буго, цо дагьаб цӀодорго рукӀин гьаб дуниялалда. Гьасул ракӀ къвазе бичӀого, гьасда нахъасан кӀалъ гьечӀого, гьасдаса гъибат гьабичӀого, гьасда бугьтан лъечӀого, гьасие цоги зарар гьабичӀого, гьабун батаниги тӀасалъугьинавун, тӀасалъугьинавун, тӀасалъугьин хӀалаллъи тӀалабун, гьадин цо Аллагьасе рахъун мехалъ, дагьаб цо рацӀцӀаго рахъине. Гьеб буго мурад гьабулеб жо. Гьанчи гьаниб абулеб цинги, ва лиман лагьу хӀакъу, гьанчи нилъеца гьанибго, дуниялалдаго гьарун бугонани цинги, Аллагьасда радалиса щуго нухалъ, бакъаб щуго гьарун бугонани, гьев дие тӀад хӀакъ бугев чиясул мунагь чури Аллагьин абун. Гьаб тӀаде къабуллъунги бугонани, Аллагьас дов чиясул мунагьги чурун бугонани, гьанже дов чи нечейилан лъикӀаб хӀакъ тӀад бачӀине. ГӀадалъи гьанилъ гьадин лъугӀулел рахъинав Аллагьас цебда гьанукӀинав. Гьеб нилъее пайда гьечӀани, аварагас, нилъее саласан, нилъее батуларо. Гьеб пайда бугелъул матлаб буго. Нилъеца цинги гьеб матлаб гӀурасан Къуръан пайда босе. Щиб гьеб хадубги, щиб хадубги. Гьаб щиб хъван букӀуна, гьаб суал хъвазе хъван дигун, лъазе гьавун цӀале Къуръан. Гьанже ахиралда цо гьадинаб бицин. ХӀеж ун гӀадамал. Аварагасул рагӀи буго, щив вукӀанилха жив хӀежалде вачӀарав, амма жиндихъ зиярат гьабичӀого нахъе арав, гьев чияс жиндихъ хъачӀлъи гьабулилха. Аллагь цо. Нилъее талихӀ буго гьеб. Автобус унчац хасго. Нилъер гьаниса унеб нух цин Мадинаясан ккола. Маккаялде инегӀан, Мадинат нух. Нилъее цинги зиярат щола, добе лъугьи, нахъе лъугьи. Амма цинги доб царахъасан рачӀунел чагӀазе, ва цинги Маккаялъул доб царахъасан рачӀунел чагӀи, цӀидасан Маккаялъа сапар бахъин ккола гъоз, 4-10 километр гьанихъ рачӀин ккола гъоз, ав зияраталъе. Амма гьединги рачӀинчӀонин абулеб буго аварагасасан, щив вукӀанилха жинца хӀежги гьабурав, жин зияратги гьабичӀев, гьев чи жиндихъ хъачӀлъи гьавулила. Кинха вахъинев ахиралда аварагасда цеве? Аварагасде хъачӀлъиги гьабун. Аварагасул шапагӀатлъун гуронани, алжан нух гьечӀин абулеб. Гьанже Къуръаналъ гьадинаб аят Аллагьас. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم إذ ظلموا. Гьел духъе зиярат гьабичӀел чагӀилаха. Гьез зулму гьабун бугонанийила. Анфус жидедаго. Кин зулму гьабун жидедаго, кин зулму гьабун? Мунагь гьабунха. Мунагь гьабунани, гьаб мунагь рекъараб гьасие тамихӀ букӀинарищ? Жинца жин зулму гьабун ккелищ цинги гъо? Гьа тамихӀ жинца тӀад цӀана гуро гъос. Гьабун мунагьгун, гьалъухъ букӀине тамихӀ жинца жин тӀад цӀана гуро гъос. Жинца жин зулму гьабун гуро гъос. Гьеб магӀна гьеб. جاءوك, гьел чагӀи духъ рачӀанилаха. Гьел духъ рачӀанилаха. Ай, тавба гьабун. Тавба гьабун. Гьаб рагӀалъе тафсир гьабун буго. Тафсиралда таибин абун. Жал тавба гьабун рачӀанил духъе. Абун Аллагьас абулеб буго, аварагас хъусун. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, духъе рачӀа, جاءوك абун, духъе рачӀанилаха, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. فاستغفروا الله, дуда аскӀорги рачӀун, гъоз, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь абунанийила. واستغفر لهم الرسول, гьанже гъозие дуцаги истигъфар бачанани, ай, лъугьа Аллагьасда тӀаса. Ялъуни нилъеца абураб астагъфируллагьилъе амин абунигиха. Гьеб динан кканани, لوجدوا الله, гъол гӀадамазда Аллагь ватизе вугила, кинавлъун? توابا رحيما. Жинца гӀемерал мунагьал чурулев, жиндир кӀудияб рахӀму бугевлъун ватизе вугила. Гьединаб кӀудияб рес бугьалзаб нилъее. Гьеб гьадин ине ун, гьанже хӀисабалъиха, хӀежде гуро буха. ХӀежде гуро. Рилълъанхъун ине кигӀан къад буго. 5000 километр буго, 5000 буго. 5000 километр рилълъанхъун ине кигӀан къад буго. Гьаб аяталъ гӀоло. Гьаб гьаб гӀоло, тӀокӀаб жо гьечӀо, гьаб гӀоло. Аллагьас жинца абулеб буго, жидеца гьеб зулму гьабурал, ай, мунагь гьарун чагӀиха, абулеб. Жид мунагь гьарун, духъе рачӀарал чагӀи, гьез дуда аскӀоб астагъфируллагь абулеб бугонанийила, дуца гьезул мунагь чурин абулеб бугонанийила, гьедин чагӀазе жив ватизе вугила, мунагь гӀемерал чурулелъун, рахӀму бугелъун абун. Гьеб гурищ къваригӀун бугеб? Гьединаб жо буго Аллагьас нилъее кьун, Аллагьас гьебеги кьеги, Аллагь. ИнчӀезе ине тавфикъ кьеги, кверокъги гьабеги. Аллагьас гьабураб гӀамал къабул гьабеги, я Аллагь.